Rupanya teungoh buka puasa nyan teungku taundang na ureuëng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kon hana paih teungku. Itanyoe bak jeuem sabe dawa teungku. Hana patéh ci neueu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 nyoe. Hai, nyoe jeuem poh 12 teungku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk daripada ta-eu jeuem geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ka kai musoh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peue geukheun lé ureuëng? Apa ku geurab culok lam mata? Keunan teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusti tatanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyoe ka ipeumaté lampu. Geutôi lé ureuëng buta kayu koh tiang-tiang di mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pép-pép. Ternyata geutanyoe manusia yang tidak bisa hidup individu. Kita manusia sosial, manusia yang menghajat kepada manusia yang lain. Sidroe ureuëng agam peureulée beuna ureuëng inong. Di ureuëng inong han jeuet geuudeb sidroe meunyoe hana ureuëng agam. Maka peureulée beuna lakoe. Di lakoe nyan pih na yah geulom. Yah geuh nyan pih na mak geulom. Di mak geuh nyan pih na yah geulom. Di yah geuh nyan pih na mak geulom. Meusambong-sambong. Itanyoe beuna peurumoh, teuka na peurumoh han seb ngon peurumoh nyan. Han paih taudeb ngon peurumoh nyan sehingga beuna aneuk. Nyan bék niat seumiké laén, kon keu peurumoh saboh teuk. Hai jih meuhajat cit. Teuka na peurumoh beuna aneuk. Teuka na aneuk saboh tapeugah lom. Geuthat hawa ku, geuthat lé inong saboh teuk. Nyoe agam ku. Ataupun agam nyang peurtama hawa teuka inong, atau inong nyang peurtama hawa keu agam. Sampai kon meukamoe agam di ureuëng inong pih lagée nyan. Padahai sakét melahirkan keu luar biasa, ya. Tanyoe sakét teungku ngon geupeuamphon desya Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Meunyoe hana sakét teungku hana teuingat keu Tuhan. Hana patéh. Contoh nyang paleng toe. Ureuëng geuék moto mewah, na tom neuék moto mewah. Neulakée ék moto-moto gob sigoe. Sidroe ureuëng geuék moto Fortuner, Pajero Sport, atau moto-moto laén lah, Harrier, Alphard dan sebagainya. Watée taék lam moto teungku sab, tabuka pintu, hip, bée asi, bée wangi, bée parfum, pluk taék lam moto, kum tatôb pintu. Ui, beurangkat moto bak jalan sehari teungku. Ya kan? Ipudeb musik di dalam. Meunyoe musik sendu, na nyang host remix BO. Nyan ulée ureuëng lam moto mandum api-api. Meuapi-api nyan keu meuratéb teungku bék salah. Boh meusabah lhée boh bak kaca pion meusidroe tan somat. Pajan barô teuingat keu Allah, teurik lam lhok. Geureubong meusigoe barô, "La ilaha illallah." Na nyang kheun likot bék tajam that. Nyang bunoe 120 hana peugah bék tajam. Tanyoe lagée nyan udeb. Meunyoe geubi rumoh teuh lé Allah bibinan raya, dua tingkat, lhée tingkat rumoh. Jareueng taingat keu Allah. Pajan taingat keu Allah nyang keu watée ka reuet lam lhok. Teuka geugoyang lé Allah, geugoyang, baru la ilaha illallah, la ilaha illallah, baru teuingat keu Allah. Geupeugah lagée seumacam tsunami, mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe ka lagée nyan, neuku kon ureuëng Islam, Cina nyang meuratéb. Tée tsunami, Cina sira iplueng neuku la ilaha illallah. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun teungku teungoh malam, leuhô, meugreb, sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa? Orang Aceh goyang atas. Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureuëng Aceh nyoe goyang dulu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuampôn desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureuëng syik teuh. Ureuëng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watée sakét teuingat keu mak, watée seunang na teuingat keu mak. Na ureuëng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh? "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan teungku sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jikeuampôn desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureuëng Islam ku sigoe sakét, sigoe ampôn desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureuëng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub duek na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureuëng-ureuëng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuampôn desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureuëng inong. Pakon geupeuduek bak ureuëng inong? Karena ureuëng inong cukup le berdesya. Desya ureuëng inong meuupat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku adak ikheun bahasa brok kan keu ureuëng inong. Ureuëng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureuëng inong lonte bak ikheun nyang sakét that-that ngok. Tapi na pernah ikheun ureuëng agam lonte? Hana. Maka desya meusapat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Ureuëng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, trok geudeungoe ureuëng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bék lé nan deungoe. Galom tinggai seumayang geutanyoe, galom tinggai puasa, desya ngon lakoe, desya ngon ureuëng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureuëng inong le that desya, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét na bak ureuëng inong, hana bak ureuëng agam. Sakét apa itu? Sakét melahirkan. Ureuëng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét nyang teuka padum droe ureuëng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureuëng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureuëng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureuëng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureuëng Aceh, lakoe geuh ureuëng Kuala Simpang. Pat nyan bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakée meuáh keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jih geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintoe. Ban geubuka pintoe, "Silakan, ya." "Iya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh geujak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Geukheun lé Pak Geuchik, tapeugah lé deungoe kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin ya awong. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Teuingat jamé, seumu jeuet ku nyang keunyoe barô kudeungoe ureuëng agam melahirkan. Nang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureuëng agam. Geupeuduek teuh sakét nyan bak ureuëng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureuëng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureuëng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureuëng inong paneuk. Ureuëng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureuëng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureuëng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam geuyue pimpin ureuëng inong. Ureuëng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureuëng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureuëng inong, kon ku. Bangai ureuëng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureuëng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ku, meunyoe ureuëng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkat can, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob, bék katem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureuëng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu, ha, ka eu, ka eu. Wap melahirkan, maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureuëng inong paneuk akai, teuingat geuh watée sakét sagai. Watée sakét teuingat, watée sakét, aduh, aduh mak eh, aduh, aduh mak eh. Nyan meunyoe na ureuëng tanyong, meusti na ureuëng jak tanyong, keuban teungoh lom. Nyang geutuot han lé, han lé, han lé, beurangkat jan, han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong keuban lom, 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 ka lom, ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagée abah bunoe, aneuk miet ka nam ka, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teuk geutat hawa, kubeuragam lom tiga teuk." Weh, hawa keu lom tu. Ndak meudeh geukheun nyoe han lé, beurangkat jan ko han lé, han lé. Tapi ternyata lé nyan ka lom, lom, lom. Maka diri nyang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan cukôp rayeuk. Nyang keujeuet hadirin nyang berbahagia, bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah nyoe nyang menyangkut ngon manusia, menyangkut ngon manusia. Sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulée beuna aneuk inong lom. Tekana aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tanyoe meuhajat keu gob. Peureulée beuna linto aneuk teuh. Watée kana linto aneuk teuh ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulée beuna cucoe. Aneuk han sép-sép teuh. Meunyoe hana cucoe, cit beungéh teuh keu meulintée. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintée kèe. Uta trép kan koin, mana mi hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk. Nyan kalon. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan teungku tapuwoe teubak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut dengan manusia. Sidroe aneuk. Jih ka lhèe macam sagai menyangkut manusia ngon manusia sineuk. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutueng puasa nyoe. Ngat geutueng puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureueng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhèe, nyoe ibadat geutanyoe, ureueng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhèe boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang peurtama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ibadah geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watèe trok jamé beudôh aneuk miet jak teugom ureueng syik. Khum iteugom ureueng syik. Watèe iteugom meunan tapike seunang até-até, tapike jak lakèe meu'ah, padahai ka lheueh iteugom sa aneuk peuleueh-peuleueh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong sakét. Geutôi lé ayah, "Hana péng." "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Nyoe hana péng, Pak. Hana peuleueh-peuleueh nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geu-eu pike gèt that aneuk nyan hana peuleueh-peuleueh dot yah, padahai tinggai lakèe péng. Mana raya tu? Geukheun lé yah, ka jak likot dih lé. Ka jak bak mak keuh. Maksud jih geuyue jak bak mak likot, ibeudôh jih jak lakèe bak mak. "Mak, amanah bapak lakèe icok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Ujong-ujong, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike kai beurangkat. Hana geuteupeue kali icok péng bak mak. Abéh woe jamé geubeudôh yah nyan, geubeudôh yah nyan geujak, geujak tanyong bak mak, "Na lakèe péng siagam?" "Na." "Na tajok?" "Na." "Padum?" "Lagèe droeneuh yue jok." "Padum?" "300." "Mandum neujok?" Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikèe péng tok 300? Nyoe ka payah piam neujaroe meurukok hana deungon piam. Alah, peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak, yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulèe, alah, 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 geukheun lé yah, ilang ma keuh ka peungeut kèe beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Ternyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumeung jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampai bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureueng syik. Doa ureueng syik luar biasa, ku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam sifeuet 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureueng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen. Teuingat Nabi Musa, aneuk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuk muda nyan? Apa amalan aneuk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuk muda meukat sie. Geubeudôh Nabi Musa teungku meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geuraweue-raweue Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata teungku lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuh bak sagoe that idéh na aneuk miet muda sidroe teungku ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduek geukalon that aneuk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa teungku ateueh aneuk muda nyan, aneuk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya teungku watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, teungku isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampoe trok rumoh. Rumoh jih jiôh teungku, dak basa geutanyoe keudéh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudéh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk teungku nyang ubé tenda nyoe lah. Watée itamong aneuk muda nyan Nabi Musa teungku geujak aju geulum teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleuet teungku. Meugeulum teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulum lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulum rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulum rot luwa. Nyan keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulum rot luwa kareuna Nabi Musa i luwa. Dak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulum. Watée geulum lé Nabi Musa rot luwa teungku, aneuk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie teungku jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie teungku icok iboh lam mangkong ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie teungku, ibeudôh aneuk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, teungku sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuk muda nyan sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa teungku watée geulum. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak jih. That tuha ka teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe ureueng inong cukôp tuha teungku. Ibeudôh imat lé aneuk muda nyan, ibeuet aneuk muda ureueng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan teungku isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat teungku nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak jih. Rupanya mak jih teungku nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban dua blaih, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watée geukheun meunan lé mak teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureueng syik nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Teunyata doa mak jih gét. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuk beugét. Tanyoe ureueng syik teungku keuramat keu aneuk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuk teuh. Aneuk soe? Aneuk droe teuh, aneuk gob han. Maka bék kheun keu aneuk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watée takheun nyan, paih watée mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuk teuh. Nyang keujeuet keu aneuk jih beuleu gét takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah ka, brat that meutuwah ka, sapeue nyang ka tem lé ka, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watée trok gob tapeugah-peugah bak aneuk ku, nyang keujeuet ureueng awai keunong ku. Peugah bak gob, nyoe aneuk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe teungku nyan di dayah ku juara leumboi sa ku. Hafai Mahli Teungku, nyan Mahli Teungku, sirai plueng jihafai Teungku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng jihafai. Hai Mahli, kon jeuet sirai plueng Mahli, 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 puan jeuet. Meutuwah takheun keu aneuk. Tanyoe, masya Allah, subhanallah. Na ureueng nyang sampai bui geukheun keu aneuk. Nyoe na Teungku. Bui keu aneuk. Teuka lewat beungéh that, "Alah hai bui, paléh keuh!" Bui takheun. Na aneuk nyang ka paléh Teungku karena takheun-kheun sabe, watèe takheun bui paléh. Ya trét, ya eu teuma. Geutanyong lé mak, "Keupeue ka eu keunoe?" "Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui." Mudah talé teuh jih. Ibeudôh mi, tiap-tiap teuh bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma iyup inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kupek tak kau. Katreun, pane jak treun maté." Engkah na bangai jak treun. Sira idong ju mabui, mabui, imai rayu aneuk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Aneuk eu lé puatai kheun geuh lom." "Mampu ikheun, ikheun mabui geuh lom. Droeneuh mangat, eh? Mabui kheun lé aneuk teuh." Kadang peue takheun keu jih, "Ho kukheun keu jih aneuk bui." Soi lakoe buka beutôi, bupu ka buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureueng rumoh nyan bui mandum. Patôt keu bak ubi meusibak han seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureueng chik luar biasa. Man aneuk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat, beuh. Ngak lahé aneuk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh, teungku. Meunyoe geutanyoe saleh, teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe cuntoh. Watèe mugrib teungku ni azan di meuseujid atawa di meulasah nyoe. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Nyan pat kong." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah weueh tajamaah. Gét neupreh siat. Beudôh lakoe geuleueng tika. Walaupun rumoh brok, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rakwi. Aneuk miet ubeuet saboh deungon plueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeuet saboh lam rumoh deungon plueng-plueng teungku idong, Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk teungku sujud. Lé sujud bak tika ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, sepo rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai. Nyan teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud. Ayah na rukuk sujud, ma na rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jipeunyanyi, ma jipeunyanyi, hana payah peugöt aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu. Manyak ka jeuet meulagu ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu, aneuk uya-kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe teungku ngat mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk lé. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk teungku lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong arang model pot, galom na oven. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan ku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap kai poto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, nyan paih teungoh teuha babah. Mode teuba poto babah teungku teuha. Ipike teungku hana ganteng, padahai ganteng teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kon muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pi beungéh ni. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai teungku ganteng. Tika beungéh ni. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu geucok boh manok, bék lé na poto lom. Bék enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk poto tiga beugét. Geucok boh manok teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca, ya. Kan? Ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusti hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot, dudoe ka jok ka bukon ka meukarat bacut, geucok peunyampôh puréh ju sikrek, geukoh peunyampôh tuha. Geurah beugleh ngon peunyampôh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Brrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng. Peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan teuh jeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe teungku uroe nyoe taeu aneuëk inong sidroe cukôp keutat, isôk siluweue cukôp keutat, isôk pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé teungku. Tapi jih mantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jih lahé aneuëk bui. Bék lé na gasa até lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng chik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Alheuh nyan lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. "Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông." Beucarông, Teungku, mipeungeut tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin, neubi aneuëk lôn saleh." Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh ma, geugeusuk dada Nabi Ibrahim. "Alhamdulillah ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuëk nyang saleh." Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuëk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagée nyan, tanyong bak aneuëk, "Ayah, ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuëk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak?" Nyan itô lé aneuëk tanyoe kareuna aneuëk carông. "Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe that-that geuyue sie droeneuh, Pak." Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuëk meuneumeuman hai lé, tapabé droeneuh lé, Pak. Ya, aneuëk carông kon aneuëk saleh. Maka di yang berbahagia itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureuëng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuk kepada ureuëng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang bahasa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuk-aneuk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureuëng syik Teungku ilée. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugét ngon ureuëng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureuëng beuet. Nyang hinan cit meutuléh lé Teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn, ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon Teungku ka meureumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakée meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang menyangkut ngon manusia, satu contoh lôn peugah sejarah Nabi Daud jameun, na lôn peugah ka cerita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukup hék. Nabi Daud bak saboh uroe Teungku geulop-lop, masa Nabi Daud keu na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit Teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumada ikheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watée lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan barô meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk melawan hawa nafsu. Nyang keu peujuangan tu. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan. Peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureuëng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucuba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan teungku meutuwoe geuteuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud teungku. Meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukup lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Teuipo lam istana Nabi Daud teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pi meuputa ulée meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tadi teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo u luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém, geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayée rindang sibak. Kon bak kayée dub nan teungku, raya lom bak kayée. Idong ateueh bak kayée nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayée nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayée nyan na kulam. Na kulam saboh teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuëk inong sidroe baleuhi manoe. Baleuhi manoe teungku cukup tari sinong nyan. Iduek yub bak kayée meusadeue. Teungoh jiadée-adée ôk, ôk cukup tari teungku, lagak that ôk jih buah lam kitab. Itam panyang teubai teungku pokok jih. Sangkira na, meusi sangkira udeb jih teungku, meusi mantong udeb jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih teungku. Lagak that ôk. Maka aneuëk inong nyang teungoh iduek yub bak kayée nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém watée jih. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pi grôp-grôp ateueh bak kayée. Rupanya meukleb mata Nabi Daud. Watée meukleb mata teungku meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watée ieu ateueh Nabi Daud teungku meujiploh ôk jih, meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak teungku. I Nabi Daud teuingat geuhnyoe basa geutanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pi eu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pi geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka, lagée-lagée lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pi kheun nan teupeue, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Aku watée lagak that sinong nyan teungku sab geupaleng keu Nabi Daud, ho laén pi pura-pura teungku. Hawa 100 teungku malée 1000. Meunan aneuk muda laén lewat, geuhôi Nabi Daud, "Mas, rene sik arek tak tekon." Bahasa Arab to gunong nyan teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. Rene sik arek tak tekon. Cek wai tok sing jogong kono iku sopo jenenge? Endi ya Rasulullah sing jogong kono iku? Wah jenenge Putatah ya Rasulullah. Wis enek bojoi, urung sik tunangan. Wah, sopo jenenge tunangane? Nyi droeneuh hana teupeue kan? Sabai lôn pi mumanggu. Hai meunyoe bahasa geutanyoe keu meunoe teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh ku jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yum meuh, di Jawa pane. 300 ribèe ka meuh cit. Mas, rene sik arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeutanyong, cah wetôk sing jogong kono iko sopo jenenge? Cah wetôk sing jogong kono iko nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Putatah. Wah, senek bojoi, peue kana lakoe, urung sik tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan soe po ceunange? Soe nan tunangan jih? Tunangan nyan ceunange Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk dari nyan sabab pastri dua bahasa he teuh. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat beularang nan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon, geukheun Nabi Daud, siap peuleumah dia. Peuleumah teuk, ya, aneuk muda nyan, nyang bernama Auria. Teugeukheun lé Nabi Daud, "Oh, cocok. Cocok that." Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u Takengon. Nyoe kon. Kiban na peugah bak droeneuh, ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, meuladôm na cit pineung geupeulah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Teuingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, nyan lakoe, nyan keu lakoe, cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe ateueh rumoh. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan si mantap. Teuingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ngku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cit na teumiké teuh ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Teuingat keu sabe-sabe ngku. Teuingat Nabi Daud. Adak meusangkira nyoe teungku roh takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu, rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Taneuk jieb ié payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kon patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée teuingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubé na aneuk muda mandum, kupeusapat, kujak muprang." Tacok aneuk muda nyan, tapeugét jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan, ka urusan tanyoe aju. Meunan teuingat geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugét di pengumuman, man cara peugét pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na teuingat neuh di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that teungku, yôh thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom teuingat lôn dan gohlom teuingat droeneuh, na teuingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na teuingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan meunasah tambo. Na tambo. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe mantong na tambo kali lôn u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Hana, bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin, bak ulée kama na tambo ubé raya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue teungku lôn ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam inan yue bak mé lôn peugah ba dua. Arak tikhan bak abéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keu nyan geupéh di tambo nyan untuk geupeusapat ureuëng. Dan tu'oh ra geupéh tambo. Keucambo jameun. Tapu anjir dah peugah droeneuh. Buka ka keu kon, tambo ka keu kon. Ai, geupeugah pengumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk enteuk ka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum ku. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukuk siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan si inong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi tu Auria keunoe jak, siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan ku, su that galak ureuëng, walaupun hana nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan ku, tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan ka ureuëng jak ikeue ku. Jameun hana silawé nyoe kumandan tinggai likot. Ka meubalek-balek. Ai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD kan. Nyan kumandan ikeue dong nyan. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ucap depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salamat. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ku. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Nyan awai roh jih nyan. Kumandan dong ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, tuam, brum, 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 dam breng kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le kumandan likot ku. Bukai lé pupuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan teuingat si muda nyan, muda nyan jeuet kumandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud, lôn singoh jak beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom kumandan." "Ka kumandan, kumandan, Bang. Pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampak." "Hana peue kumandan." "Kok jilong kumandan, bèk ya ku." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameureumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameureumpok keulayi." "Ka keuh nyoe meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, na doa peugah, beurangkat cit." Rupanya teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureuëng-ureuëng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-jak tanyong lé, "Kumandan ho?" Ha, tanyong ureuëng laén, kumandan dia. "Kumandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah kumandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Ada bahasa geutanyoe meunan. Di sinong nyan teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa kumandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureuëng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayèe nyang ka sikhan uroe, hana jiteupeue kheun teungku meurôh dikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih ni sambung bak Ridho Rhoma, paék kuat sambung nyan. Hai nyang bahasa ai lagèe nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureueng. Ka keuh rupanya na ureueng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek di tinong nyan meuiroh di mata. Sehingga ka padum-padum uroe teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban takheun? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru tinggal. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah nyan, "Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Nyan nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya teungku, meunong meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé tinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe nyan. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba-haba api mandum. Halo, halo. Ya, ya, ya. Singoh apa pada ni, ya? Apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nam di nyoe bahasa droe di, insyaallah, insyaallah. Kemudian, nyoe kon, oke, beuh. Oke, beuh. Di oke bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyan tanyong bak kafe, kafe bangai. Cinta nyang bawa Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jaweueb kafe. Hanjeuet. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." "Halo, assalamualaikum." Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai teungku ngat gaul bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lamah na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya teungku, tinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék ka peugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 99 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureueng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureueng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kamoe paké?" Ijaweueb lé ureueng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh, ilakée ata lôn saboh, ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusaka ku, kon kurnia." Hai meutuji ata pusaka ureueng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt di ureueng nyang 99 boh kaméng. Hai! Kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka krat. Ternyata ureueng nyang 99 boh kaméng nyan teungku watée geudhôt di Nabi Daud, heh, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém? Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Kheun Nabi Daud, "Keupeue ulok-ulok?" Dah basa geutanyoe. Heh, seunyum lom geuh. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe, kudeuet ban lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat Teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan Teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe Teungku. Ternyata Nabi Daud yoh galom geumeukawen ngon sinong nyan Butatah nyan Teungku ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindir Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen Teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh Teungku meudua hana jeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi hana jeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim Teungku ya keu peurumoh. Nyan meukodim Teungku, meusti kodim atau Kopassus Teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon ma Teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi. Meunyoe tamat beudé Teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 Teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh Teungku. I peurumoh tu cencai mat, coba tembak, coba tembak. Ah, beudé-beudé Teungku. Ureueng inong teuga Teungku, leumoh-leumoh tapi teuga. Taeu hi leumoh Teungku, tanyoe agam saboh geuôn Teungku. Nya. Nyang keujeuet tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo Teungku, ilôn nyang pikeran lôn nyan Teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Hana beutôi cit neutéh woe sigoe rumoh. Nyan teuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk lagée geupeugah Teungku lagée lam agama ju lagée lam Quran. Nyan peurumoh icok ju parang ya sah nyoe Teungku. Bak ulée teumpat ya sah parang. Pleu-pleu lé na bak beusoe teumpat éh, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Eh, bulée pajoh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan meukawen. Ya, yub ateueh kukoh, yub ateueh. Ha, maksud jih yub ateueh nyan kukoh takue, kukoh aki neuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue trét. Nyoe ka lagée ureueng meurunoe moto phon ku. Ho nyang keu ju. Keu beuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, nyoe jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud teungku 44 uroe hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon malée keupada Allah, sindiran Allah, bunoe ngku. Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe iteubiet teungku, iteubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon teungku cit teungku kalon lam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuk ka ceurita lom mata rekayasa. Rupanya teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon lé malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata Daud. Ha, nyoe menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku, pi program ku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya teungku. Han seulamat teuh. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai teungku, masa Abdullah Putih, ya, gubernur. Yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watèe nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulèe Ishak Daud watèe nyan Teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugöt pengumuman bak koran. Malah watèe nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki Teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureueng-ureueng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe Teungku tapeugöt program. Tanyoe tukang yue taatô gob Teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureueng jih maté, urusan gata, Daud, program gata-gata nyang atô." Beudôh ya lakèe meu'ah. Geujaweueb lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meuninggai." Walau ka meuninggai beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakèe idin bak Allah untuk lakèe meu'ah bak kubu. Nyan kan jeuet meunyangkot ngon kubu Teungku. Nyang keu jeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureueng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureueng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet Teungku. Tapi ulama-ulama dum tu. Maka bak kubu ulama Teungku na nyang modal sithon dibeuet lé ureueng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu tu? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok Teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan. Meuninggai Abu Manan Teungku, rab sithon ureueng beuet bak kubu Teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureueng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali Teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureueng Teungku, mantong iduek bak kubu ibaca doa Teungku. Na Quran, na Yasin inan. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe ka jak peugöt bisnis ureueng, ka jak meukat kacang keunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat, inan bisnis, meukat kacang, meukat bodrin, inan ju. Nyang ban akai ureueng Aceh Teungku. Nyang meunyoe Jawa, sipak yue eu ma mandum. Ya? Uroe nyoe kubu di Aceh, sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureueng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue, meukat yue. Nah, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan, bah ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureueng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu Teungku, nyang keu Teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut, u barat bacut daerah-daerah Pidie Teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagèe nyoe Teungku, kana ureueng tamong nyan lam kawan ureueng inong nyan. Hana pre-pre, jak bak ranub, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureueng inong. Alamat meunoe Teungku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh jimeukat boh geuh nyan, na ya keuh. Kan meunoe sibok gob dakwah, sibok nyan. Urusan nyan. Dak meudeh kan watèe ibadat lagèe ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureueng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, keumanö peugah. Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie Teungku, nyan sering that watèe woe dakwah cit ureueng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jan rulung tôp kaca moto kon sombong Teungku, nyang ka ilôn beuke keu nyan. Geucungok dalam, Teungku malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang tu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn, ureueng inong telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong huköm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari keulompok meukat martabak." Alek ku. Nyo ku. Aleh pat teuma leumboi lôn, oh. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakèe bak ureueng lam kubu. Bèk bak ureueng lam kubu nyang talakèe, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Itanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watèe meudoa meunoe ku, "Ila hadratin." Nyoe walaupun ureueng na nyang han patéh, Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureueng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureueng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deuh, hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagèe ureueng kheun, "Ih, Teungku, na nyang na teupeugah cit ureueng jak Jumat sabé-sabé. Keu ureueng hana jak, apakah hana peugah? Pajan na peugah nyang cit hana jak?" Mangat seutôt jih keudéh lam laôt, jak peugah nyoe bèk tuwoe neujak. Mungken dia adeng khutubah Jumat bak jalan, "Syedara-syedara, bèk tuwoe neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bèk saban ngon ureueng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureueng meuiman. Maka dak geubi bala Tuhan keu soe? Keu ureueng meuiman. Keu ureueng meuiman nyan ujian, tapi keu ureueng hana meuiman itu musibah. Nyan beda, Teungku. Meunyoe ujian, Teungku, untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah, memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeung bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakèe meu'ah." Beudôh Nabi Daud, Teungku, geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watèe meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Geulakèe idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeung peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba, Teungku. Jeuet peugah haba langsong. Nyoe, Teungku, kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureueng Panton Labu. Ureueng daerah Seunodon, ureueng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureueng nyang ahli tauhid. Ureueng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureueng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureueng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau, Teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, santeuk-santeuk lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureueng Aceh. Ureueng Aceh ureueng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureueng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot, Teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa, Teungku. Kon lôn jiteunak mantong. Keu masalah jiteunak lôn hana masalah, Teungku. Tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama, Teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn, Teungku. Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibok ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta, nyan proyek ipeugah, jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureueng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui, kheun nyang deungoe dakwah kah bui peugah. Ipeugah bak SMS nyan, ka aneuk-aneuk bajeueng geuanggap ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hak ék lôn theun mi eu lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuk bui kupeugah. Beumaté keu beuteutiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi eu. Hak ék lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureueng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureueng nyan, tapi ureueng hana kutupat, leumboi HP nyan na ku di SMS lôn. Ka kutuka leumboi, reh hai kupike lé meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan teuh lôn telepon hai cok. Di SMS meunan, ka jameun ka meulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ngku. Di Jawa neukalon teuh pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana sok peugah sapeue. Igob itanyong ngon göt teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keunan mama jih saboh teuk nyang meulagu umi jih nyang hana priu bina lagu jih geugoe nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keunan jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak ibayeue teungku, igob idakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, Ibayeue meuhai. Inoe di Aceh teuset lidah-lidah teuh 1,5 juta, jok péng 1,5 juta iteunak lé ureueng. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Nyoe na seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh Teungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn, Teungku, karena diancam lôn ngon bom. Nyan kala, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe nyoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban risiko ureueng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureueng laén. Masya Allah. Maka uroe nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureueng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyan hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah, keu ata gob. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureueng SMS nyoe. Nyan hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk neuk tanyong, neuk lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engko ka lôn hapus. Nyang bèk neuk pake droe gara-gara ureueng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud Teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon nyan. Ha, lôn peugah lé keu Abu Keumala bunoe biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn Teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot Teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumuen geuh. Aneuk keumuen geuh nyan. Watèe bak siuroe Teungku, mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Meuninggai mak, sudah di Abu Keumala. Abu Keumala geupeugah haba tu di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah ureueng jeuet cerita tentang manyèt. Hai. Tunyoe-tunyoe manyèt sudah, sudah. Nyang ada namanya sudah. Droeneuh kamoe Allah kuasa neuba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, idza mata pada hati nyan. Sesuatu nyang na lhèe peukara, seudeukah jariah, nilai manfaat, aneuk nyang saleh. Seudeukah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu. Kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureueng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée, seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cue kheun Abu Keumala, jok seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureueng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cue Teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb ju. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasie that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngat sah, yue sie bak takue. Adak tasie teutab han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, cuntoh lagée ata nyang hana mahal sie. Tasie gajah, nyang gajah adak tasie that teutab jih Teungku bangke. Meunan cit peue lom, ureueng-ureueng peugöt gadeng gajah, nyang peugöt keu incin, nyang peugöt-göt. Nyang peugöt batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyan bangke nyan. Oh, gajah nyoe isie Teungku, adak tasie han jeuet pajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugöt keu sikin, jameun nyan na ureueng ba sikin nyan. Keu go sikin, culok inoe bak keuieng, seumayang, nyan najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugöt-göt nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh cuntoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai Teungku. Cit deungoe nyoe ata Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Sidroe ku pané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, Raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhèe reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong, ya linong ata lang blang ya. Nyang jeuet pajoh. Hanyoe nyoe takeubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirèe, kirèe nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana tamuphom kirèe nyan lagèe na ureueng peugah lagèe peue, lagèe uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirèe, tujoh ceurapèe, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapèe, lapan meuruwa kheun Abu Keumala pane hukôm, tapi di awé geutah na hukôm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala Teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluk geudrop meuruwa Teungku, geumat meuruwa geu-eu. Nyan meunyoe hawa geukeuneuk pajoh, deuh tulésan Teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Siceurapèe Teungku, halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geuh, geupeugöt meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jeuet peugah pengumuman. Han jeuet apa-apa, saudara-saudara, ceurapèe halal, han jeuet. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe Teungku, nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureueng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureueng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah Teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watèe beuet di Samalanga lheueh meulinggai Abon. Nyoe kheun ureueng beuet Samalanga. Lheueh meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh Teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watèe trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureueng uroe nyoe han jeuet meudoa bak kubu. Man soe neuseutôt droeneuh? Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bèk jeuet keu dawa malam. Abu Keumala Teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureueng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe Teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureueng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagèe ureueng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gèt, gèt, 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 gèt Abu, gèt. Insya Allah, gèt Abu, gèt. Peuet laén peue na lom Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. Laén peue na lom nyang Abon peureulèe peugah, Abon peugah laju. "Gèt, gèt, gèt. Insya Allah, gèt. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureueng maté, ngon ureueng ka meulinggai, han ngon Abon Aziz. Jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureueng nyang hana patéh nyoe, nyoe memang ureueng ramé ureueng hana patéh. Tapi nyoe cerita ureueng beuet nyan Teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureueng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureueng udeb hai deungoe, geutak geulit ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah Teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyèt geupeugah haba ngon roh. Ngon roh geulakèe idin bak Tuhan. Geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria, gara-gara lôn gata-gata meulinggai, sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya. Tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya Teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah." Watèe iseuôt hana kupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét Teungku. Geusujud lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulèe malèe keupada Allah. Maka bak watèe nyan Teungku, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulèe, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan Teungku, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that-that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan lôn bi keu ureueng nyang tem peumeu'ah desya gob." Nyang tem peumeu'ah desya ureueng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob Teungku cukôp payah. Lakèe meu'ah mudah. Lakèe meu'ah mudah jih Teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balai Putéh nyoe di meulasah Blang Gu, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, raya-raya. I geulanggang inan ku si kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh si kaméng Teungku, lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh si kaméng. Beudôh Teungku Imum geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulé nyang gét-gét si, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, wah, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh saoh, keudeh. Cok lé asoe lam gét-gét, pluek lé lam plastik. Awak nyan ka geupasoe lam plastik, ku geupasoe di boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan Teungku ikalon Teungku Imum. Hai ipike beudôh Teungku ijak toe Teungku Imum, tum misok. Meuputa-puta Teungku Imum lam ayan, lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jakrong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itu nyang geupeue ka soe Teungku Imum. Iseuôt lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku Imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak Teungku Imum, "Teungku Imum, uroe nyoe ho neuk bai?" Geutanyong Teungku Imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureueng beuet, tajula nanti." Nyang ka galét ma keuh. Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, ku ka galét ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak Teungku Imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya mandum, Allahu Akbar. Kheun Teungku Imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, mumat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak jum baréh, jak baréh, jak jum baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh Teungku Imum ku, rak likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam lukiek, geutiek gob. I Teungku Imum pih geumumat laju. Hana geu jih, plak geucungok ka jih. I ureueng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," yue lé ureueng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku Imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh lam beulangong si kaméng, Teungku Imum. Memang salah sangka, Teungku Imum. Hana kusaja, Teungku Imum. Neupeumeu'ah lôn, Teungku Imum." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud Teungku Imum? Sebenarnya nyang maksud Teungku Imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusoh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksudnya? Nyan keuh, keuh. Maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dub nan ku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi ku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, lôn beuet gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma nyoe basa nyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neubeuet jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai jih. Nah, na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu geuh. Cit ban saboh keuluwarga ka hana paih. Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan, beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, Tuhanku, andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, beutamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, Tuhanku, beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn itot, rumoh lôn bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan? Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Kan meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keu payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sebab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Jinoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan, nyoe leubeh-leubeh nyoe kan teungoh ipeugét jalan, Pak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko deungon ipeugah titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jineujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Keu hana ureuëng buta ba moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah-mah nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, keu jih tuléh rem, rem, bék tuwoe neuteugah rem, tutu reuloh keumah nyoe. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jih tuléh gas, gas, bék teuga that neugas, ku takot tangieng habéh gas nyoe. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hai teupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, nyoe tu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana teupeue. Ya, neu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté nyoe, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal Mustafa. Hana deungoe, ya? Peue cit Mustafa? Mustaqim, Mustafa dek Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh. Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi Siratal Mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutu reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neu-eu cuntoh, titi ka jikuh lé moto beko, ipeuduek bak u, rak noe lhée bak, rak noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutu. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang, double kabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam. Supir di dalam. Ban moto pat? Iyup gaya. Ban moto ka iyup. Watée keuneuk peulewat titi Teungku, na pernah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Ho kajak ban bèk keunan. Ih, ai tutu. Nah. Na geu-eu tutu. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan Teungku na kaca aqua inan, tagilhô ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata di-eu Teungku. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata Teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh hana ikalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya Teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeh ti lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukat lé ka kreueh. Idéh lé gob pap beulukat, bak binéh mata ni. Pap ku nyoe lé. Ha, ni ka sikau roh. Dih lé mata. Ha, ni ku. Tapi pandangan hati cukup tajam ku. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong Teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh Teungku di, jaoh rumoh. Mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon geudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC Teungku, WC lam bak meuria, keuinan mon. Nyan, ureuëng gasien meunan Teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien geuh akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok, ék ipajoh lé asèe, jeuet pajoh, tanyoe kaya Teungku lam rumoh takeubah bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh lé manok, nyan duek kriet Teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh dalam rumoh. Tanyoe kan, lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng ku, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan tôh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulée empat éh, pajoh lé bu, jép lé ié, tôh lé ék. Han teupeue pih. Pajoh-pajoh bu, tôh ék keudroe inan, lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutôh ék lam kama Teungku. Payah mita plastik. Tôh lé lam plastik, bungkôh, buka jendela, geulawa luwa. Sangkôn com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh beudôh ureuëng jak puwoe limeng, ramah-ramah, geupike adée kak na. Keu bak geupike adée kak na, bang geubuka plastik, ka adée bang meu'é dalam. Nyoe sang ka teumeung jép ié lom. Nyang lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon di likot moh. Lé geumanoe Teungku, watée manoe ya geusut bajée lah, ureuëng inong. Bak geusut bajée meusangkot taloe takue, thok putôh, gancéng jih putôh, kancéngnya. Alah ya Allah. Ka putôh, ya Allah, geutatrép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phon meukawen jeulamé geuh. Geusut bajée putang geulhat bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajée kutang. Geumanoe teuk. Ata manoe kamoe gasien Teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cucu nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adée. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureuëng inong Teungku bang geuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah, ya Rabbi, ho ka taloe takue. Alah, meugeuseutôt teuk. Geubuka lé lemari Teungku, habéh geutarek ija-ija mandum, ho ka taloe takue. Nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana ma. Lah ya Allah, ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neujak seumayang keudeh gam. Ka seumayang, seumayang, seumayang. Taloe takue gadôh hana peue. Man bang ka gadôh taloe takue hanjeuet seumayang. Neujak seumayang lé teuk taseutôt lom mak, abéh-abéh watée. Hai geupike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geubak palang mon bak bajée kutang. Ha, tu. Nyan mata dih kalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua, deuh ci neu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata, tapi ngon até. Sab neupet mata, uma teungoh ék teupat preh matang. Nyan habéh teungku trok bak siang malam deuh. Habéh meuseujid matang deuh, keudè-keudè habéh mandum deuh, habéh deuh. Ya, ni kata. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang meususon, nyang meusen peurontok padé keunan nai keu keudè matang. Bukai lé. Tanyoe keutajaman mata. Keutajaman hati leubeh tajam daripada keutajaman mata. Contoh nyang paleng toe lom, ulôn payah tapeugah contoh sabe-sabe boh teuh. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureuëng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureuëng Aceh meunan. Tapajoh khauri beuramé-ramé. Lagée lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan teungku taundang na ureuëng buta sidroe lam kawan nyan geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan teungku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kon hana paih teungku. Tanyoe bak jeuem sabe dawa teungku. Hana patéh ci neueu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teuta han paih. Droeneuh padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 inoe. Hai, nyoe jeuem poh 12 teungku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Kakai musuh nyan, Pak. Watée keuneuk buka puasa, na ureuëng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watée lé lampu peugeukeue lé ureuëng. Apa ku geurab culok lam mata. Keunai teubiet su ureuëng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Tuh sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupép-pép nyan. Nyang na mata mupép-pép, Pak. Ureuëng buta na mupép-pép. Meugabuek geutan. Nyang meusti tatanyong bak ureuëng buta, meunurot droeneuh kiban nyoe ka ipeumaté lampu. Geutoh lé ureuëng buta kayu koh tiang-tiang geude mandum. Takon, gobnyan kon ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeuet pép-pép. Ah, nyan. Maka ci neueu, sidroe ureuëng buta di meunasah blang. Ureuëng-ureuëng Panton Labu atau ureuëng Lhokseumawe geumeukawen u meunasah blang, ureuëng buta. Watée beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe geujak mita raseuki, geujak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u meunasah blang, Pak, meusigoe hana salah teuh geuwoe u rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, Babe, hop! Bak galon reuleut beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dan. Watée treun geuék RBT, na RBT inan. Keubeutulan RBT ureuëng barô. Idéh nyang ho na? Meunasah blang. Ju sa. Di ureuëng RBT ka hana teupat. Geukheun lé ureuëng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wét, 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 nyan, lorong, wét, bai teubiet honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn peureunah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta. Di Medan. Tapi hana trok Medan lom keunoe BO teuk. Keu gampông ka tuwoe lôn, hana teupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra, Pak. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku, ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bèk tuwoe, Teungku, bèk lewat, Teungku." Ha, lôn Teungku lôn sôk bajèe warna pink. Lheueh pat geuteupeue pink ho meunan. Nyoe, Teungku. Bèk lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, Teungku, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukup gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe ngon buta cit. Ureuëng nyoe ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeue nyoe. Ilôn aneh that Teungku, sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb uteueng moto Teungku. Ya, hop, hop, bèk bak seupôt that Teungku. Bak seupôt, lé pat bak seupôt nyan hom." Nyan tu. Han patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan ban. Nyang keujeuet ureuëng buta Teungku, 15 thon geuwoe rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RPT, "Ho, ka, ka, bèk lewat, bèk lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RPT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucôk oi 5.000. Watèe geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureuëng RPT ipreh, geubeue keu oi 50, beue keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Di ureuëng RPT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sab, geucok oi 50, pluek lam geudong jilok. Alét ku geukeudeh itu lok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribèe-ribèe lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong jilok. Watèe trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krek bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureuëng buta. Sab, plak, geudong paih timang, hu, geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe Teungku, hantom peureunah salah, hantom peureunah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na, kacamata pakai, rumoh gob meuwoe, peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn peumeudayang, nyang seulingkuh peue ramé ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Ka ureuëng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geuubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureuëng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn." Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn, geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh peue ata nyoe, peutupée, peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang seulingkuh uroe nyoe ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana nyang keu até gét. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. Ata-ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureuëng teubleuet, peue ata, peue deungoe. Nyang meurampok ramé ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana peureunah meurampok. Na tom peureunah ureuëng buta, tapi buta geumat beudé teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Hana, oh. Lôn yakin hana, ban saboh donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata pun, hana teupeue ayat Quran teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até Teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si Aulia jih Teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Soe nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe. Ijaweueb lé roh si Aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeu'ah gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si Aulia nyan, "Ka lôn peumeu'ah desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagée masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bék salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka treb that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, neulikot, neu-eu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan tu insya Allah, nyoe na watée tu kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pike-pike lé. Bak Asyura tu tapeugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku, neucok kitab teuk, meunyoe hana teupat, neucok nyang na ban peuet boh. Kitab nyang na peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jeuet lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keunyan masalah. Digeupeuamphon dosa Nabi Daud lé Allah. Nyan kala awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Ya, ni. Sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut dengan manusia. Apalagi dia manusia biasa nunggu. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia jih. Menyangkut ngon manusia. Maka lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureueng inong ngon lakoe. Keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureueng inong, Teungku, nyoe bèk tapanyang that, memang le that cerita ureueng inong nyang dosa ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe deungon leubeh-leubeh le seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bèk peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe, hana teuntèe raseuki teuh. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk. Nenggu, lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hana tom pernah lôn seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureueng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah ku. Ya termasuk extra jos barang ni. Ya. Hana peue ku. Hana peue beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh, Teungku, taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah, Teungku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut, nyoe na sikula, Teungku, kok mudah. Paléng-paléng wang masôk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh, Teungku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula, Teungku, jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, dudoe péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông lôn 5 ribèe sagai. Nyoe 5 ribèe pih ada jikak mai, tageudam yah yah. Inoe tato ju aneuk teuh, meunyoe na aneuk 10 boh, tajok Panton Leubue saboh. Bak Abu Panton, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Tapi kok ramé that. Wahid satu, ya. Tapi meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Jadi Wahid bang ke Lembu Isa. Ilôn adak teukeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureueng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo. Ilôn adak ilikot dah Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon, Lembu Isa lôn tuan lagèe Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama, nyang lagot jih Samsu. Di Panama putih-putih Lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gèt maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya Abdus Somad, Teungku. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh kaoh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah, lheueh suboh dakwah, seupôt dakwah, nyan ban Abdus Somad jak dakwah. Lheueh suboh ijak geutat jai ureueng, ukuran hana pat dong ureueng, nyan ban Abdus Somad, Abdul Wahid lheueh Isya jak hana ureueng. Nyang keunan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdus Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu hai bak penutup. Nah, Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid. Awai Wahid meureumpok. Man maju Abdus Somad. Ya, kena. Kecuali tabalek Quran. Karak kulhu ilée takheun baru Abdus Somad ilée phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takmira bahasa Arab, bacut deungoe. Jadi wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat ka jameun watée tabeuet damon. Jadi salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watée kamoe jak beuet jameun, watée lôn tuan jak beuet awai uroe jih teungku nyang keu lagée nyan peurunoe bak damon. Wahidun satu. Jadi angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keuh nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun bahasa Arab. Sebab nyoe pesantren jameun keu pesantren modern. Sehingga watée lôn di Arab nyan, watée bak saboh watée lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watée nyan lumboi jih 075, 075. Lôn beudôh lôn jak lakée teuk bak awak jaga, bak resepsionis, ya. Lôn jak lakée. Lôn neuk lakée teungku ban tujoh limong ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah, meusti kan tujoh ngon limong. Bak nol, sebab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumboi padum nomor. 075, meuhana lôn tu'oh kheun. Lôn peugah teujaroe, lôn peubulat. Lôn peugah bak jih, "Ha, ha. Ha. Sab'ah khamsah." Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuk aneuk gunci teungku, ijok keu lôn lumboi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumboi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na tom neueu bahasa Arab lumboi 10, na tom neueu lam Quran. Lumboi 10 kan meunoe sa titik, ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan, gohlom lôn jak sikula ka jeuet lôn watée nyan kan. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet tu. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah hana beutôi that jih nyan. Bahasa agom. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah tanyoe ku, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Nan deungoe dah. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe keu-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh cerita rakam Nabi Musa, ya? Panyang cerita. Bèk cerita nyan, han teumeung peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi cerita jih meunoe, Teungku. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watèe na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ie. Bhang beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, Teungku. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt." Tamong ju, tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watée geupeugah lé Allah, lagée keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilée lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watée trok Fir'aun meudang teuk bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thon padum ipeukon? Soe mat proyek?" Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watée tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, pang geupéh, blum meusambong laôt. Watée meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Man pakon meunan su Teungku, buhuk. Dia bu kan sedang timbul tenggelam. Ya buhak lah. Indonesia buhuk pada ke? Ah, keubuhak ju ilée. Untuk dah tetap bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum ngop lom, nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watée hanyut u darat, rupanya iteumeung lé ureuëng watée nyan dibalsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Diformalin, iboh ai peungawét, ikeubah teuk manyét. Manyét Fir'aun mantong ikeubah teuk di Mesir, dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeuk kalon, singoh siwa becak rak janto nijak. Nyang peureulée taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keu peureulée Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keu peureulée awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watée ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bék saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam buleuen Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi Teungku, yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhée-lhée goe. Neu watée teutueng seumayang tarah gaki lhée, tarah babah lhée, tarah jaroe lhée, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhée, subhana rabbiyal a'la lhée. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram, bubuet Safa, Marwah droeneuh. Habéh Safa Rabiul Awal lom, ka Mulod lom, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, ci neueu teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat Nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, bék salah, kon Nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureuëng Yahudi. Jadi, meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahé Nabi seulamat. Soe seulamat? Nyang peurtama seulamat mak geutanyoe. Peue pasai seulamat mak geutanyoe? Seubab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh ubena ureueng inong. Ureueng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka seulamat ureueng inong. Ban seulamat ureueng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena seulamat mak geutanyoe, seulamat ayah geutanyoe, seulamatlah geutanyoe uroe nyoe lahé. Maka seupatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Geutanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watée mulod, tahôi ureueng nyang peurtama nyang pajoh bu ureueng gasien, ka ya? Lagée bunoe ceuneuk lagée bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureueng gasien, sampoe khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureueng peugah, "Leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir." Pane mubazir? Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureueng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watée ipajoh bayeue lé iték, bu na, mihun na, dalam boh beuteung, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jiteupeue mulod. Sebab teuingat iték beurokah kan lagée nyoe meujampu-jampu dah. Iték-iték seunang. Ureueng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca, tiep dang imum. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureueng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureueng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureueng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureueng geutanyoe, teumasok di ureueng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahôi ureueng tayue meudike. Na ureueng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugét mulod, tayue khantu, tayue hôi ureueng, tayue meudalae dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureueng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugét mulod na silaturahmi. Ureueng tibang geujak keunoe, ureueng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureueng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyoe meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saát taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan ka lah. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée syafahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neraka, dalam syurga keu Nabi. Meusapat geutanyoe ngon ulama-ulama teuh mulod, peue salah, rak teuh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Geutanyoe ureueng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh ci neueu dua uroe teuk nyoe ci peurayeuk-peurayeuk ureueng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neueu uroe nyoe, ci neuteubiet u luwa teungku neueu gamba bubé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bék enteuk ka kèe-kèe hon monggo. Ilôn kutu'oh siat. Ha, ya kan? Ci neueu teuk gamba-gamba ureuëng nyang bak partai nyan, peue ata geutuléh lé ureuëng nyan visi dan misi untuk tapeugét perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah data lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh, mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watée kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé meusu, "Hidup!" Cit ureuëng hidup jak keunan, ureuëng maté peubuet keunan. Nyang habéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak igeulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, teuh dudoe deungon nyan ka Allah, Allahu Akbar tali. Ha, lheueh dipiléh ka dua Allahu Akbar. Teuseumayang hali. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakée ukeue bék. Ha, meunan. Ya kan? Ci neueu teuk ureuëng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watée lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bék tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sabab uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kon bak perbatasan Aceh barat deh mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét ideh teungku, iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak, that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureuëng sakét taba dari ideh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puwoe lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah nyoe akan tapeugét setiap kabupaten. Ya, setiap kabupaten akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, ya inan. Peue rumoh sakét Zakaria. Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adéknya. Akan tapeugét rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watée lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polines ipeugét. Melahirkan mantong bai ba keunan di awak Polines nyan, bawa lari ke sana, kai jih. Yue puplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata-ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breueh-breueh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko, nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ah, ipeugah tanyoe, tanyoe tapajoh breueh Thailand. Karena di Thailand nyan seubeuna breueh-breueh geutanyoe nyoe, watée kirém u Thailand, watée ipasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breueh itam putéh teubiet. Nya meunan. Nyang ban janggih gob. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang itam daerah nyoe takirém keudeh, culok lam pabrik putéh lom. Ilôn teungoh mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, ai tabloe susu tak jai. Ah, bukai lé. Ci neueu teuk maka ureuëng watée kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik, pabrik Thailand lagak that. Jadi breueh tanyoe nunggu bai culok keudeh. Maka ipeugah lé caleg, di Aceh akan tapeugét pabrik nyang lagée nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breueh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bék lé tapajoh breueh impor tanyoe. Bék lé breueh luwa tapajoh. Breueh droe teuh akan tapeugét pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthée lôn kalon di lheueh nyan ko, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng ata matang geulumpang dua. Daerah nyang mana? Hana, droeneuh teuba hana blang inoe. Daerah kamoe nyang keu pabrik nyang bolak balang. Musu muset meugeura bu, bu, bu. Asap meunyoe tadong di sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigiléng breueh nyang paneuk patah, anco breueh. Ah, lhok jih hai teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang made in nyan ngon, tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakée mah, ibeuet. Iték bah lakée mah. Oi. Di eu iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok, kendaki bah iték. Raya-raya that, nyan jok pabrik. Rupanya taijanji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai meutujiak ata awai. Nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bék lé lagée nyan. Ka nyoe, nyan nyang taharap. Meunyoe meunan ci neueu teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatu'oh, peutreun SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi teungku, salah tanyoe ureuëng piléh. Pakon ka tateupeue jih wie keupeue tapiléh? Adak meudeh kon Joko Uneun tapiléh. Jokowi wie nyoe iba ada ka keu wie teumé-teumé hana uneun-uneun. Tanyoe Indonesia. Malaysia nyoe cit bangai, Bu. Bangai nyoe. Tanyoe cit neukalon. Lakèe meu'ah. Nampak kan? Nyoe nampak saudara lôn nyoe. Kutakdir. Hai lôn asai ka carông cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah, yoi, tu bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, cit neukalon lam ban saboh donya, bak internet jih teungku kalon. Na pernah presiden buta? Nah, nah. Mu dalam agama mantong salah piléh presiden. Presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malèe ayah, lôn-lôn teumasok malèe lôn. Watèe piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakèe beuluwah kubu, ya. Buta, ureueng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta seubeunajih? Ureueng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lagèe nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan jikheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kèe. Presiden ka ureueng jak ikeue. Seubeunarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureueng buta. Itu kan balek roh ureueng buta jak ikeue ureueng teubleuet. Ha, ureueng nyang tapiléh Jokowi, wi, tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi nyan. Jadi ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Yang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyang ka dalam jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe uroe nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe lôn hana lôn peugah lôn piléh, nyoe bèk salah. Bèk teuka salah lôn. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureueng. Meunyoe Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Itanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana ijanji u Aceh. Tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh uroe nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé inong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang, "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua, teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta, "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan peungorbanan dudoe ikheun lé po agam. "Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih na terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Meunyoe iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju dek, ilôn nyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudong nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu igeulawa lam lueng ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukong rok tu. Cuma kan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam dia bui beureutoh beurangkat. Nai woe lé ipo inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka Aceh. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe meunyoe pulan, nyoe meunyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe meunyoe jadeh merdeka Aceh, bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Bukan. Meunyoe meunan ureuëng nyan hana teuntée lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureuëng nyang peugét perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugét maulud Nabi. Aci neueu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana peunteng. Nam phom talôn peugah. Neueu beuh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk lé nyoe awak lôn nyoe langsong bak TV. Nyan ka peugah ka that beuh. Ha, meunyoe neupeugah ka that kan, han kujok peugah. Nyoe na peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk nyoe. Droeneuh neupeugah nyan neueu keudroe mantong, bèk neupeugah-peugah bak gob. Neupeugah-peugah bak YouTube, mana lu. Nyata nyang bak bri YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Teungoh keuneuk peugah channel saboh keuneuk yue blokir nyata lôn. Tanpa jih. Meunoe hai mi meutuah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyan ipeugah keu kaset, tanyoe ka siap. Lakèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan nyang peugah foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyan foto inoe geulahap bak takue. Foto, foto, foto. Beutôi lé ureueng nyan, "Ah, neukeunong nyak lé foto sinyak lom." Ha, geutreun ureueng nyan ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, beuh, liak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geufoto deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, liak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng foto kurang ka habéh rukok sampu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusok bajèe barô, lheueh geuboh udak, geuseugot ôk, geudong. Ya, foto jameun. Sap geudong. Watèe geudong ka. Nyang ureueng foto, sap, hai lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng foto, ha, ka beuh, ha. Meunyoe hana rapat, geujak. Ha, beurapat, beurapat. Sap tadong lom. Meusi tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng foto imak bak ulèe, meunoe beuh Fatimah, ha? Ya kan? Foto jameun, ya kan? Ha. Ka beres ka, ha. Siap, ifoto teuk, satu, dua, tiga, trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata teupet. Ulang, ulang, ulang. Ah, mata bèk teupet, bèk teupet mata. Mata beli tu, mata beli. Trap, ifoto. Ya. Oh, mata beli ya that. Ulang, sampai trok lhèe goe foto. Artinya, mungkin foto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya, hasil yang terbaik, ya. Ha, meunan tu. Ah, meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe nyan. Hana, nyan awak nyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah jaha, abah si manok, abah, abah, puap, ifoto. I-upload keu Facebook, brum, ikirém. Ban saboh donya ikalon lé ureueng, u teungku teuhah abah. Itu bukan hasil yang terbaik. Nyan menurut lôn, ya. Nyan jak foto-foto lagèe nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugöt kaset, payah beugöt tadong beupah lagèe bak TV kan? Nah, bèk sampai, nyoe nyang aneh kon, ipeugöt kaset, itanyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Teuieu lé ureueng, uma. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kaset cukup tuha droen, watèe meunoe cukup ganteng." Ramé, ramé ureueng peugah. Nyan keuh rupanya awak kaset talang. Padahai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meulinggai. Ka lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana meuho lé. Ah. Peue ata teungoh lôn cerita bunoe? Ata nyang hana peunteng, ya, nyang ngon ureueng teuingat. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusi contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugöt PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Ah, nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugöt Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka tuwoe, ya. Sampai watèe tapeugöt, tapeugah, peue tapeugöt dakwah lah. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Tapi geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugöt Isra Mi'raj, hana peugöt Nisfu Sya'ban, hana tapeugöt lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting, aci neukalon bak kalender tu. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureueng-ureueng nyang galom merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana penting taperingati. Ci neueu. Uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari Ibu, peue hana peunteng Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok Hari Ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, ma, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe Teungku? Ci ureuëng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubom, geurubom bakat, watée uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki Teungku, uroe-uroe malam. Ci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureuëng inong ngon ureuëng agam, ipak ureuëng inong i luwa lah ureuëng inong. Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Kaya tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Bak pesantren soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Di mana-mana ramé ureuëng inong. Nyang ramé ureuëng agam nan teumpat lam penjara. Ya kan? Aci neulôb lam penjara neueu ureuëng inong ngon ureuëng agam. Le that ureuëng agam. Pakon ureuëng agam lam penjara? Karena ureuëng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok ata gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkut kan ngon keluarga. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakée moto beumewah, di aat beumeutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, plueng ka lam penjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam penjara. Ya, ni kan. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureuëng inong. Ya, inan lam. Inan laba kamoe agam ju. Tina timbal balik. Di dunia ramé kamoe, di akhirat ramé droe. Ka, nyang tanyoe peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bék salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watée teuta-eu tanggai-tanggai mirah nyan, tôb rumoh-rumoh sikula, tôb kanto-kanto, tôb memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah peunteng jeuet keu buruh. Aléh pejabat-pejabat na rencana beujeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati Hari Pendidikan Nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidik. Tapi hari buruh, keupeue tanyoe taperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureuëng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lam WC piôh. Uroe nyoe na lom memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lom memperingati that jai hari bumi. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagée ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan. Thon baru tanyoe Hijriah, igob Masehi, tapi tanyoe memperingati sini ka hana peunteng kala. Maka sini kala tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe cina na lom hari Kartini. Hari Kartini. Nya hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakée meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajée batik. Pak guru sôk bajée batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watée woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, sini kalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Ya, ni kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob ingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe, masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, ideh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng, itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikeunang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikeunang Teungku Umar ci neu. Watée tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet tu. Teungku Umar kan bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikeunang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dien bukan jalan. Nyan ci teumiké sigoe ho mahasiswa, nyan ci teumiké sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Itanyoe nyan tapeurayeuk ukeue. Hari Cut Nyak Dien, hari Cut Mutia, Teungku Umar. Nyan dah. Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana soe peringati. Raja Aceh tu ya. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.